Kardom, don marli atum, puthot ilitum, nanglitum pen ilitum kachetong long apot. Lasi nanglitum kadokave ta mephun lang pusi neli ning kethelo. Lasi non abangke nelitum Dongka dambom, Igrang Sina pen jo. Lasi pining ave hadak Dongka pirthe along Habe atum amei aprogram do, lasi nelitum non dambomlo. Lasi nanglitum kecheng pen kejut labangso vlog nanglang un khorbo pusi neli ning kethelo. Pini ke nelitum adang hongni pensi kedam, adang hongphli pen le dam ason nelitum pini lapuson ne jui ponlong det po jo. Sitame adang hongni pensi kedam jo. Woo! Oh, hem thirvek konseset. Woohoo! Hem thirvek konseset. Neke thekthe bo. Neke thekthe bo. Neke thekthe bo. Lasi kecheng pen kejut nanglang an bomnon. Woo! Woohoo! Non nelitum lake Lanka nangle-etlo. Lapen non long Lanka along nelitum ison sonni hor choponpo, cho hormu. Cho, non Lanka along ta lasonlo jo. Ekdom sining song arlu jalo. Sining song arlu rang, arlu rang jalo nang ya. Sining arlu lo do nelitum. Jo, hem anta jo, parlap, parlaplo. Abangke arve ta kejanglo, sitame jo. Lake kopili ta nelitum arve jang, nonke arve ta kejanglo jo. Sitame nelitum parlongdetlo jo, truck vang ham jo. Lasi lake kopili langroilo, Kheroni lo. Lapen ke jo, pinso lo lake. Woo! Pinso. Truck vang ham ajo nelitum parlong lereklo. Ong la kopili langroi. Kardom. Pamo pen video introduction ke bong binong si pi, lasi arve nangcharsi bom vangbom bike pen mati di. Non bai dak Dongkamukam nangle-etlo, ladak irrigation IB alongsi non nangle-etlo. Non alom sulote program aphan barpo, bong binong ladak program aphansi kevang. Lasi ningve ke ladak si sangpo bon jo. Pu bong binong. Lake. Kardom. Man program do. Man program do, lasi nanglitum live ta vangji nanglang tu lapen nelitum pining ave ke-perform a-vlogs ke. Jo, Sirbomu YouTube channel alongsi klangpo, Igrang Sina lo. Lasi nanglitum kecheng pen kejut nanglang thora. Game pathu isi charging point pen ante cheterek ri. Ne abangke sting jondun bok. Program adim ke barlo non abangke. Nangkangtum tum ta vanglo. Si program along le puthot chetong thuna. Dei. One, two, three. Non binong lun lun bomlo. Hai ke bai alun. Kadokave ta chinilo. Bong binong han mohor chene batum yo vang. Apor kadure ajoine dam kanti. Anu to no jo mohor chene batum. Puta vangbom la. Room nangle-etlo non ke dak irrigation IB alongsi ningve do. Lasi 4 o'clock lo non abang ke kethe-ang thupo. Lapen penap sitame program dolang, KSA Golden Jubilee Dillai lo. Lasi hadak sitame dun nangji. Dak pen Diphu chedam nanglang, Diphu pensi puthot Dillai dam nanglang. Lasi mek yang chomni asop suk, lasi kosonlo. Penap adap le chetong thu nang de, kadokave ta. Bye bye, good night, good morning lo. Si de, penap chetong nang. Good morning from Dongkamukam. Non abang ke thur-et, dak KT Mini ta ho ladak si breakfast nangcho, ladet pen te Diphu chedam phitpo. Si non abang ke ladak lomso selam bomlang hormu. Si ladet lote Diphu chedampo, lun charli damlang, ajo lote hadak Dillai program do. Si, cholo ke. Kardom, non abang ke hem nangchelelo. Pamo tovar shooting abang ke vlogs nangselamledetlo. Athema non Dillai sitame KSA Golden Jubilee kechok haladak sitame kedun ketong. Lasi hadak kedunji aphansi kevang tong ma vlogs nangselam un-edetlo. Lasi next along abang ke nanglitum theklongpo, labang ke Dillai along nelitum ke perform dam. Lasi non laso vlogs lo abang la-an avelo, mo Dillai along le chetong nang. Lasi kadokave aphanta stay safe, stay happy, let's grow good together. Kardom.